Nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los tham ob peb lo lus tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Kuv kuj tsis tau noj leej twg nkaub tuav leej twg li npe thiab nim no los rau xab maim tshiab zej no, pom peb cov niam txiv los yog cov ua nkauj ua nraug, cov niam mus deev hluas los muaj, cov txiv mus tham hluas nkauj los coob. Yog li no kuv yuav los muab ob peb lo lus no tham tso rau peb sawv daws tau mloog hais tias yog tim qhov twg tiag. Yog tias raug rau koj no los ho zoo tsim kho koj lub neej los yuav rov qab mus tsim kho dua koj lub neej, ho zoo hloov los yuav tau hloov yus tus kheej thiab. Es thov koj muab lub sij hawm los mloog kuv thiab kuv yuav los tham rau peb sawv daws tau mloog. Qhov uas los rau ob peb xyoos dhau los no, los txog rau niaj hnub tam sim no, peb tsev Hmoob nyob rau sab Nplog teb, Nyab Laj teb, peb tab pom cov xov xwm uas nim no poj niam mus deev hluas, tus txiv ntes tau, zoo ib yam nkaus li, ib yam nkaus li uas khub ntawm no na, nej ntsia ntawm no, kuv yuav tso kiag rau ntawm no rau peb sawv daws tau saib. Ntsia khub uas nyob rau ntawm no yog poj niam mus deev hluas na. Khub no kuj yog nyob rau Nplog teb thiab. Yog li no sawv daws muab ntsia lawm, muab ntsia ua kev xav na. Twb vim yog lub ntuj tshiab tam sim no ces muaj lab npauv online, tus niam los ib lub xov tooj, tus txiv los ib lub xov tooj. Txiv kov txiv lub xov tooj, niam kov niam lub xov tooj. Txiv pom tus nkauj mas ab zoo nkauj ntxim hlub, txiv kuj xav saib lawm. Niam mus pom tus neeg zoo nraug, niam kuj xav tau thiab lawm. Vim li cas thiaj xav tau? Twb vim yog txoj kev sib hlub nyob rau saum txaj saum chaw lawv yeej mus tsis cuag ncua. Nyob rau peb tsev neeg Hmoob feem coob tseem yog ua liaj ua teb ntau, muab npej no peb xuaj ntshe nyuam qhuav yog ua nim no ib xuaj yog cov ua laj ua kam nyob hoob laj hoob kam, uas tus niam los ua laj ua kam, tus txiv los ua laj ua kam. Nyob rau ob xuaj tseem yog nyob rau uas txoj kev ua liaj ua teb khwv noj khwv haus na. Tab sis los mus rau lub ntuj tshiab zeg no, cov xov tooj los tawm cov tshiab tuaj zoo nkauj thiab saib tau txhua tsav txhua yam. Lub ntuj nyob rau hauv tam sim no, lab npauv online hauv no, Facebook los tawm cov zoo nkauj zoo nraug tuaj. Nyob rau tej TikTok los neeg mus kov coob zoo nkauj zoo nraug los muaj. Yog li no peb Hmoob lub neej ua liaj ua teb, kaj ntug txoog noj tshais, yuav mus ua liaj ua teb tsis muaj lub sij hawm los kov xov tooj kiag li. Yog li no thaum rov los txog vaj txog tsev noj hmo tag nrho rov mus pw los, txoj kev sib hlub nyob saum txaj saum chaw tsis zoo li yav ntuj thaum ub lawm. Tus niam kov tus niam lub xov tooj, tus txiv los kov tus txiv lub xov tooj. Vim li cas ho kov? Tsis muaj lub sij hawm los kov kiag li, mus ib hnub ib hnub rov los txog tsev, ces nco lub me xov tooj. Cov txiv neej li peb los xav xav pom cov me nkauj mos ab nyob rau hauv Facebook kawg nkaus li thiab tseg tsis tau li, nco tshaj plaws li. Tus niam los mus ib hnub los txog, tus niam yeej nco nco tej me qub hluas nkauj hluas nraug nyob rau hauv Facebook, tej nyuag kev lom zem nyob rau hauv. Tej thaum tus txiv kuj mus pom tej tug neeg zoo nkauj kuj nyiam thiab lawm, kuj rub los ua phooj ywg. Tus niam kuj mus pom tej tug neeg zoo nraug, tus niam kuj nyiam thiab kuj rub los ua phooj ywg. Txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw nws tsis zoo li yav ntuj thaum ub uas noj hmo tsuag tsuag tag, yuav mus pw, leej txiv yuav puag leej niam pw. Leej niam yuav muab leej txiv lub xub ntiag coj los ua lub chaw ncooj, ua chaw sov, khooj es kom tsaug zog. Txoj kev niam txiv los tsis zoo li thaum ub lawm thiab. Los rau zeg no, tsis hais luag tej, kuv hais kiag ntawm kuv ko taw, ntawm kuv kiag. Txog caij mus pw, poj niam ib lub xov tooj, kuv ib lub xov tooj. Poj niam kuj saib poj niam lub lawm, kuv kuj saib kuv lub thiab, nyias saib nyias lub. Yog li no, lam pw ib txaj xwb ib hmos twb tsis tham ib lo lus los muaj. Los koom ib lub hauv ncoo xwb, niam ob sab tes tuav rawv niam lub xov tooj, txiv ob sab tes tuav rawv txiv lub xov tooj. Twb tsis zoo li yav ntuj thaum ub uas txiv yuav puag niam pw, niam yuav khooj rau hauv txiv lub xub ntiag. Yog li no, hnub dhau hnub hmo dhau hmo zoo li txoj kev niam txiv kuj yog tsuag zuj zus, muab txoj kev hlub tsis cuag ncua. Yog li no, tus niam, lub sij hawm tus txiv tsis nyob lawm, tus niam kuj sau ntawv mus rau tej Hmoob, tej Hmoob sau ntawv tuaj los kuj teb. Yog li no, thiaj li ua tau rau peb tsev Hmoob ib zaug no muaj cov poj niam muaj txiv uas pheej mus tham rau luag tej sab nraud. Tham mus tham tuaj, luag hais tias kuj yog npam thiab. Tus txiv kuj ntes tau zoo li khub tam sim no neb pom nyob rau qhov no, ntawm daim duab kuv tso ntawm no. Vim yog zoo li no, tus niam los muaj siab rau hluas nraug, hluas nraug los muaj siab rau tus niam. Twb tsis zoo li yav ntuj thaum ub uas niam los tsis muaj xov tooj, txiv los tsis muaj xov tooj los ua ze no na. Vim yog zoo li no, tus niam thiab tus txiv, khub niam txiv ntawd txoj kev hlub tsuag lawm, tus niam los yeej tseem ntshaw txiv neej lub xub ntiag. Yog li no, tus niam thiaj li tau mus deev hluas zoo li no. Twb vim yog koj tus ua txiv, koj tsis txawj coj thiab koj muab txoj kev hlub tsis txaus rau koj tus poj niam. Kuv tsis tau hais tias yog tim koj tus uas nyob rau hauv daim duab nyob ntawm tam sim no na, tsis yog tim koj tus ua txiv nyob rau hauv no. Kuv hais luag luag tag nrho rau peb los mus rau kuv tam sim no lawm thiab ntag. Vim yog yus muab txoj kev hlub tsis txaus rau yus tus poj niam, yus tus poj niam thiaj li tseem ntshaw txoj kev hlub sab nraud, pom luag tej zoo thiaj tseem xav sim. Txoj kev sib daj sib deev, ib tag ces xav ob, ob tag ces xav peb tuaj. Hnub twg wb tsis sib cuag ces zoo nkaus li lub siab tsis kaj nyob tsis tus. Yog li no, ua mus ua tuaj, koj los tsis nco qab ntshai, kuv los tsis nco qab ntshai, thiaj li raug tus txiv muab ntes tau zoo li tam sim no. Yog thaum zoo li no lawm ces yuav raug cuab raug khi rau kwv tij neej tsa hais, a naj ka poob khoom npab tham. Yog li no yuav tau los mus poob nyiaj poob txiaj, yog txhaum plaub lawm tiag tiag qhov no na. Es muab tham rau peb sawv daws tau mloog, es thov ho rov qab los mus tsim kho yus lub neej thiab. Txoj kev hlub, noj hlub haus, hlub noj hlub hnav, nws yeej muaj. Txoj kev sib pab ua liaj ua teb ua qab ua num yeej muaj. Tab sis txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw, thaum mus txog noj ib pluag hmo tag nce lub chaw pw lawm, muab txoj kev hlub rau tus niam los kom txaus nkaus tus txiv, tus niam muab txoj kev hlub rau leej txiv los kom txaus. Ob leeg sib tham, muaj kev sib nkag siab, sib tham sib zoo siab. Ob lub xov tooj yuav kov los mam li los mus kov tom qab tsis lig. es thov muab lub xov tooj tso tus thib ob no xav, es muab yus txoj kev hlub ua tus thib ib, es muab txoj kev hlub pib ua ntej tso mam li los mus kov lub xov tooj tom qab. Yog tias koj kov lub xov tooj ua ntej lawm, koj kov kov tau txij koj tsum ces tig ntsia koj tus poj niam twb tsaug zog thaum twg lawm. Muaj qee hmo koj tus poj niam kov kov xov tooj, koj ntsia thaum twg los nws pheej kov xov tooj xwb. Yog li no yus ua tus txiv yus twb tsaug zog lawm, tus niam tig los ces yus twb tsaug zog lawm, yog no ces txoj kev hlub thiaj li tsis cuag ncua, ces cov niam thiaj li tham tham hluas nraug. Txij no mus muab txoj kev hlub saib ua ntej txoj kev niam txiv, saib ua ntej tshaj plaws mam li mus kov lub xov tooj na. Hais li no rau peb tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Txawm tias kuv hais qhov twg tsis yog no los thov nej ho zam txim thiab. Ho yuav los mus tham txog rau fab uas zoo li tam sim no, tus txiv los mus tham hluas nkauj, tus niam ntes tau. Zoo ib yam li khub tam sim no ntawm no uas nyob rau sab Nplog teb no thiab. Tus txiv mus tham hluas nkauj, tus niam ntes tau, tus niam thiaj li tau muab tso rau ua xov xwm rau peb sawv daws tau pom txhua leej txhua tus. Qhov peb cov txiv neej muaj poj niam tag pheej mus tham tham hluas nkauj, twb vim yog nej cov poj niam, nej zoo ib yam li kuv hais los saum toj no. Nyob ib hnub hauv tsev, koj thiab kuv wb nyob ua ke los koj kov koj lub xov tooj, koj nrog koj cov phooj ywg tham, kuv kov kuv lub xov tooj, kuv nrog kuv cov maiv mos ab tham. Yog li no, tham mus thiab tham tuaj, wb lam ua niam txiv xwb, wb nyob ib lub tsev tab sis ib hnub wb twb tsis nco qab noj mov los muaj, wb twb tsis sib hais lus ib lo lus los muaj. Koj ua niam thaum twg los koj nyo nyem koj lub xov tooj xwb thiab, txoj kev niam txiv, koj tsis nco qab txog hais tias koj tus txiv ntshaw lub xub ntiag, ntshaw txoj kev hlub, es tso lub xov tooj tseg ib txhia thiab. Muaj qee hnub koj tus txiv tsis kov xov tooj los koj yeej kov, muaj qee hnub koj tsis kov los koj tus txiv yeej kov. Yog li no neb txoj kev hlub thiaj li tsuag zuj zus. Peb cov txiv neej thaum zoo li no lawm, mus saib hauv tej Facebook online hauv no, cov hluas nkauj maiv mos ab ntxim ntxim hlub nyob hauv no, xyov lawv daim duab zoo li cas tiag, tab sis pom hauv no mas zoo nkauj tshaj plaws xwb. Yog li thaum pom thiab zoo nkauj lawm thiaj li tau mus tham, thiaj tsim muaj txoj kev sib paub sib raug zoo, zoo ib yam li khub tam sim no. Thaum kuv hais raug koj siab koj hais raug kuv plawv, kom koj tuaj deb npaum li cas tuaj cuag kuv los koj yeej tuaj thiab, kuv los kuv yeej tuaj cuag koj thiab. Vim yog peb tus poj niam muaj qee lub sij hawm kuj tsis hais zoo rau peb thiab, kuj yog cem cem thiab. Muab txoj kev hlub los tsis tshua muab cuag ncua thiab. Qee lub sij hawm yus twb yuav nrog yus tus poj niam pw lawm los yus tus poj niam tseem tuav rawv lub xov tooj. Tsis hais koj tsis hais kuv, yog tias koj twb yuav nrog koj tus poj niam pw na, pw kiag saum koj tus poj niam lub xub ntiag lawm tiam sis koj tus poj niam tseem tuav rawv lub xov tooj, tsis hais koj tsis hais kuv, txoj kev niam txiv ces yeej tso tseg tam sim ntawd lawm. Es nej cov poj niam los ho muab thim xav thiab es txog lub caij pw yus yuav tsum paub yus txoj hauj lwm, txog lub caij mus ua noj ua haus yus yuav tsum paub yus lub hauj lwm. Es yog yus muaj txiv, muaj neej muaj me tub me nyuam lawm, kom xov tooj ib txhia los tseg ib txhia thiab, es los muab coj kev hlub rau nej tus txiv, hais lus zoo coj kom zoo rau nej tus txiv. Peb cov txiv neej, yog nej cov poj niam coj zoo ua zoo lawm thiab muab txoj kev hlub puv npo, txawm peb yuav mus tham coob leej ntau tus npaum li cas los koj zoo ib yam li txoj qab hlua. Koj tus nyuj no koj muab khi txoj hlua ntev ntev, tab sis koj yog tus tswg txoj qab hlua khi rau ntawm koj lawm. Nws txawm yuav mus deb npaum li twg los nws yeej kawg, mus mus kawg hlua ces nws yeej rov qab los. Yog koj ua zoo lawm, txiv neej lub siab lam ntshaw xwb. Mus ces poj niam tom ntej yeej zoo ib yam xwb os. Muaj qee leej qee tus pom nyob hauv Facebook hauv no, peb pom mas zoo nkauj kawg nkaus, tab sis thaum mus pom kiag tus neeg tuaj nqa daim duab mus nrhiav tus neeg twb nrhiav tsis tau lawm. Muab ntsia los tseem twb piv tsis tau yus tus poj niam pem tsev, tus ntiv taw dawm daim quav npua los as. Yus tus poj niam pem tsev yog tias muab coj mus hnav kiag ib ce zam tsab zaj ntshis, kom plaub muag qais kauj zees, thav qhaub peb dawb paug, yus tus poj niam tseem zoo nkauj tshaj tus no. Thiab yus tus poj niam twb yog tus uas hlub yus tshaj plaws lawm. Yog li no yog koj ib tug niam tsev koj ua tau zoo lawm, koj hais lus zoo coj zoo rau koj tus txiv, koj tus txiv txawm yuav tham hluas nkauj npaum li twg los nws yeej yuav tsum kawg rov los rau koj xwb. Es peb thiaj li tsis muaj tej xwm txheej zoo li tam sim no. Poj niam mus deev hluas, tus txiv mus tham hluas nkauj, es peb Hmoob muab tso tseg zuj zus. Kuv xav tias xyov peb muab tso tseg los xyov tom ntej no tseem yuav tshwm sim ntau tshaj no. Txoj kev sib nrauj sib tso xyov tseem yuav los raug rau yus los twb tsis paub qees na. Vim paub hnub no vib nas this tam sim no xwb, tag kis twb tsis paub lawm. Yog li no thov sawv daws ho los mus mloog thiab. Thaum mloog tas lawm ho muab xav thiab es rov los mus tsim kho yus lub neej. Muaj lub sij hawm tsim yus txoj kev hlub, muaj lub sij hawm coj yus poj niam me nyuam mus ua si, muab txoj kev sov siab. Koj txawm khwv npaum twg los nco ntsoov hais tias txog lub caij koj yuav tsum hlub koj tus poj niam thiab muab kom tau txoj kev hlub sov siab hlo rau koj tus poj niam. Koj tus poj niam thiaj li tsis mus deev hluas zoo li daim duab uas nej tau pom nyob rau tam sim no. Qhov no vim yog li cas tus poj niam thiaj deev hluas? Tus txiv neej uas tus poj niam no deev tib tug phem phem dab dab tuag li no, ua li cas nws thiaj mus deev thiab nws thiaj nyiam? Nws lam phem dab tuag li no tiag tiam sis nws hais lus zoo lawm. Nws hais lus zoo thiab zoo nkaus li nws kuj tau coj tau hauv koj tus poj niam lub siab, koj tus poj niam thiaj li nyiam thiab thiaj li kam rau nws deev thiab lauj. Yog li no ces koj yog tus txiv los koj yuav tsum tau muab ua kaj los mus pav pum koj lub neej, tsim kho koj lub neej ntawm txoj kev hlub kev niam txiv thiab. Ho koj yog tus niam na koj ntsia me, zoo ib yam nkawd daim duab tam sim no. Tus poj niam no tib tug dab dab tuag zoo li no xwb tiag, yuag yuag dab dab tuag li no. Koj na ib tug poj niam loj rog, puv nthoob zoo nkauj rhib, muaj me tub me nyuam khov kho. Ua li cas koj tus txiv thiaj li mus tham nws, ho muaj siab rau nws mas? Vim yog nws phem dab tuag tab sis nws txawj hais lus zoo lawm, nws paub yuav koj tus txiv lub siab lawm. Koj tus txiv xav tau li cas nws ua li ntawd rau koj tus txiv lawm. Nws ua tau yam koj tus txiv ntshaw rau koj tus txiv, koj tus txiv thiaj li ntshaw nws, thiaj li mus tham lawm. Thaum kawg koj thiaj ntes tau zoo li tam sim no. Txawm zoo li no lawm los tsis ua cas, vim ua tib zoo xav los kuj tsis yog tim koj tus txiv ib leeg, kuj tsis yog tim koj ib leeg. Tim koj lub tus txiv lub siab xav tau yam nws ntshaw tab sis koj muab tsis tau. Koj ua tsis tau raws li koj tus txiv lub siab ntshaw thiab siab nyiam pes tsawg thiab. Luag ho yog tus sab nraud ces luag yeej hais lus zoo dua li koj lawm ces koj tus txiv thiaj li muaj siab thiaj li los mus zoo li no. Es hais rau peb cov txiv neej thiab cov poj niam txhua leej txhua tus kom ceev faj thiab. Txawm nej yuav nyob rau hauv lub loj online, lub Facebook, WhatsApp online tam sim no heev npaum li cas los, thaum koj tus txiv nyob nrog koj, thov muab lub sij hawm los mus nrog koj tus txiv tham thiab tsim neb txoj kev hlub rau siab ntso khwv rau neb lub neej, neb thiaj li yuav muaj noj muaj haus mus li yav tom ntej. Lub neej thiaj tsis los tawg ua sab ua sua zoo ib yam li nkawd ob daim video thiab nkawd ob zaj dab neeg uas nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab tam sim no. Yog li no, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los mloog kuv. Qhov twg kuv hais tsis yog no los peb muab tso pov tseg, los twg hais yog no los peb ho muab coj mus khaws thiab xav tso tseg rau peb lub neej. Ib kauj ruam tom ntej, hnub twg koj los mus poob rau ntu zoo li no los koj ho muab coj los xav, es ho los mus muaj lub sij hawm rov qab kho koj lub neej dua ib zaug seb puas zoo dua ntxiv. Es txawm yog koj tus poj niam los, thaum koj tus txiv tham hluas nkauj lawm, koj ho rov qab muab coj los xav, es coj zoo ua zoo hais lus zoo, seb koj tus txiv xav tau dab tsi, ua kom tau rau koj tus txiv ib zaug ntxiv seb koj tus txiv ho yuav coj li cas rau koj ntxiv. Muab lub sij hawm rov qab los kho zoo dua li thaum nchuav kiag lawm. Thaum koj lub tais qaij qaij mov yuav nchuav na, es yog koj tsis kho, ces mov nchuav kiag lawm. Tab sis koj muab kho rau tej zaum mov kuj tsis nchuav, koj kuj tseem tau noj thiab. Yog li no, ua tsaug rau nej lub sij hawm. Nim no yog tias qhov twg kuv hais tsis yog tsis txaus siab no los sau ntawv tuaj cem kuv los tau. Nim no vim tias kuv los yeej tsis tau paub hais pes tsawg thiab, tsis tau paub txog nej txoj kev hlub tseeb thiab, yuav hais tsis raug li nej lub siab nyiam siab ntshaw tiam sis hais me me li no tso rau peb sawv daws tau mloog xwb. Tus nyiam los kuj mloog, tus nyiam kawm los kuj kawm, tus hais tias kuv hais tsis muaj qab hau no los yeej tsis ua li cas. Nco ntsoov kho koj lub neej xwb ces zoo lawm nawb mog kwv tij.